Abu Sufiyan fúañti zin manúic asé, ítara Cámor mazé tejarot goittó giyé, yíanottu mazé ítara kafer, Mokkar manúic loi, kuffar loi, Modinar musolman nobi sallallahu alaihi wasallam loi uggwá sulh óiye, sulhul Hudaibiyar douror mazé íba. Hirakal Rumor raza Baitul Mokdisor mazé kuwafot dekké ekkán kuwaf. Musolman loi taalluk asé hísabe ítarare lof faiyaré, tarare mate loi giyé. Hirakal razaye hoódde, tuáñrar bútore nobi uggwá neille hoódde íbar egana, yáto hañsí mikká asé né honó zon eçé? Abu Sufiyane hoódde añí. Añí ítara ki? Sañsdo bái. Te maincóre hoódde, Abu Sufiyanore hoódde, añáre ki mou diyum, mou dibo age de, tuáñra ítara fiçóttu boiba, te zodi misá hotá hoó de óile, tuáñra misá hotá hoiyé hoiba. Bekkún kafer ítara, bekkún kafer. Abu Sufiyane saite bóli misá hotá hoi faitto, ítara yó, ói ite hók hotá hoódde hoi faitto, tal di faitto. Lekin Abu Sufiyane hoódde, añí misá hotá no hoi. Kiyólla misá hotá hoilé, zindigi bór misá hotá no hoi. Atikká kene Abu Sufiyane misá hotá hoiye, en hoiyé ar bonnai hoi zaibo, maincé ar golot faibo. Kafer ókkol misá hotá no hoito. Endilla akhlak hoó de íba kafer ókkolottu dekte fare. Abu Sufiyane sual gorer, nobi bái aiccé de, nobi bái tuáñrare ki hoó de? Hoó de nobi bái añáre nomaz, ebadot goitto hoó, Allar loi cirik goitto, giya cirik no goitto hoó, egana guccí loi taalluk rakito hoó, yáte nomazot thaim. Ítara amor, ítara erokom iddur, tara no zane kafer ókkol. Ziyán zane hoi de, akhlakor hotá hoi de. Hoó de ebadot goitto hoó Allar, Allar loi cirik no goitto hoó, egana guccí loi taalluk rakito hoó, misá hotá no hoito hoó. Zina no goitto hoó. Ín akhlakor hotá de. Maincóre hoó de, ite hoó de hotá sóiyi né, hoó de ói. E razaye ite hoó de, Hirakole, zodi mui ehón zodi Modina Córifot táitam bóli, hoó de nobi íbar théng duwai dito mui. Hoó de, tuáñra hoó de hotá yián sóiyi óile, hoó de mor kursi yián, yián tará kobza goríbo nobi bái. Abu Sufiyane hoó de mui edin loti hoó de, otfá inde hámaha din Islam yián, yián sóiyi, yiáne hámaha kamiyab óibo de. Fisóttu musolman boni giyé. En óile kuffar ókkolor dá hoi fare de ki, din Islam yián sóiyi de ki loiyaré, akhlak loiyaré. Rumor razaye dót fere ki loi? Akhlak loiyaré. Nomaz loi, ruza loi, dua loi hono hukum no gore. Tolla bái, nomaz foriba, dua foriba, Kuran foriba, ebadot goriba, ín bekkún ki? Allar ebadot. Akhlak zin maincór muamala goriba, ín Allar ebadot. Lekin maincé no sine kiyólla? Allaye hoó de Boni Israilor Yuhudore hoó de, tuáñra Yuhudi ókkol hodúne hodúnor haçi felor. Tuáñra ek koum, ek dinor manúic. Amottú ínoré giriftar goró, amottú thiañ loiyaré ínoré de felor. Tuáñra Allaye mana goijjó de no. Ín tuáñra Allar hotá ekkán manor, arekkán no manor. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Tuáñra akhlak ki amol kiyólla no goró? Allar nomaz dua goró de ín amol goijjó, ín iman ainno, ín loi kiyólla kufuri goró? Ei añárar bútore hodún musolman asé de, أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض. Allar kitab loi kessú loi iman anor, kessú loi tuáñra kufuri goró. Añára akhlakore ebadot buli no buzí. Akhlak ebadot no buzí. Akhlak yián añára sóo hoi no fari. Akhlak iman de yián hoi no fari. Akhlak yián jonnotor mazé awwal wahid gola de yián hoi no fari. Akhlak sóo bala de hoi no fari. Añára kitab de nomaz foille, ruza dóille, Kuran foille, jonnotot goli fari de ebadot, sóo faim de. Iín sóo nai. Aw iín de al mashi. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, إن سوء الخلق يفسد العمل كما يفسد الخل العسل. Hádis ibá Cékh Albani sóhih hoiyé, Imam Tabarani riwayat. Hoódde burai akhlak, bodtamisi, bod akhlak, biyadobi, íne insan, musolmanor sóabore, amolore, ílla borbad de féla de, zilla niki modúr mazé tui hál dháli dile modú borbad ói. Ílla gorí féla. Mesal tuáñra deké, ói naki no? Akhlak hoddúr ebadot sói, maincé akhlak ebadot buli no buzé. Maiyafua uggúa Buhári Córif or riwayat. Sáhaba ókkole hoódde, "Ya Rasulullah, maiyafua uggúa nomaz fore, Ruza dóre fottí din. Fottí din na, hár ottó mazé diya. Fottí din hár ottó mazé ruza dóre. Nomaz fore, tahajjud fore. Walakin zuban iyan beci salu. Zuban iyan ki? Salu. Maincé honikka íbar zubanottu basi no fare. Utar bonnai gore, utare gail de, utare tecera, zere zere gal mare. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde íba jahannami. لا خير فيها، هي في النار. Íbar bútore bála nai, íba jahannamot. Ebadote faida diye né? No de. Ebadot borbad diye náki no de? Borbad diye, biyadobi. Kiyólla ín ebadot de. Nobi sallallahu alaihi wasallam hoódde, "قاطع الرحم لا يدخل الجنة." Egana guccí loi taalluk sila gori félai tui jonnotot no golibo. Egana guccí loi taalluk rakón yián ebadot náki ebadot no? Ebadot. Yián akhlak náki akhlak no? Akhlak. Tui yián de félai kiyólla? Jahannamot goli tui ebadot tor faida diye né? Nomase, duaye, ruzaye faida diye né? Hó, faida no de.